Tikaona chithunzi chimene chikusera paskini pathupa chithunzi chimenecho chinajambulidwa pa Mwanza Border dzulo limeneyo it was around 9 p.m. madzulo amenewo pameneno amajambula chithunzi chimenecho titha kuona kuti pali mabasi pamenepo mabasi amenewo ndotino analipo in total 7 amachokera ku dziko la South Africa. Mabasi amenewo ananyamula nzika za dziko la Malawi zimene zinagwidwa pa zifukwa zosiyanasiyana ku South Africa. Ndiye timadziwa kale kuti nthawi zambiri anthu amene amagwidwa ku dziko lino la South Africa amakhala zonena kuti amenewo analibe mapepala owayenereza kuti akhale kapenanso mwina kugwira ntchito ku dziko limene la South Africa. Ndipo paja nthawi zambiri zidagwiridwa ndi apolisi kapena mwina a Home Affairs nkuwatenga kuwapitisa kulindera. After kulindera ndipo paja kumakhala process kumeneko imeneno dziko la Malawi komanso mothandizana ndi dziko la South Africa amakhala panga documentation kwapanga clear anthu amenewo kenakono aboma la Malawi amapanga ma process kwapasa no transport anthu amenewo ngati mabasi metaoneramo amawatenga kuwabweresa ku Malawi ndeutino via Zimbabwe, Mozambique kufika pa Mwanza Border. Nawo akafika pa Mwanza Border ndi pamazakhala ma clearance ena ndi ena kuti akaterewo anthu amenewo azipitano kumene amachokera ku dziko la Malawi. Izi zito sizachilendo kwenikweni ambiri timadziwa bwino kuti zimakhala zikuchitika. Recently tinazaonanso kuti mu November amenemo chaka cha 2025 panali pa 8 pamenepo pamenenso tinazoona kuti nzika zina za dziko la Malawi zinabwera kugwiritsanso ntchito boda imeneyo ya Malawi pozera pa basi. Ndeno potsatira zimenezi amene amayankhulira Mwanza Border Immigration Department amene watu ndi Sofina Chibenthu Mwenda amazafotokoza zonena kuti mabasi amenewo analipo onse in total 7 anatenga anthu okwana 491 ndoti mwa anthu amenewo panali azimayi okwana 22 ndoti the rest anali madolo amene anagwidwa ndobwera ndi basi imeneyo. Nde anthu amene azabweranso tikumbuke kuti mu November amene mu chaka chimene cha 2025 in total so analipo anthu okwana 490 of which ndekuti pana target yake imene aboma amakonda kutenga anthu ndekuti akafika figa imeneyo kuchokeratu kumeneko kulindera. Paja zaka zambuyomo ankakonda kubwera pa ndege ndi aftano azifukwa zina makamaka kuti aboma la Malawi ankachedwa kukapanga repatriate anthu amenewo zinapezeka zonena kuti a High Court ku Malawi anazagamula zonena kuti aboma azichita zachangu kuwatenga anthu amenewo pameneno kunkabwera chiganizo chonena kuti anthu amenewo powatenga azingogwiritsa ntchito mabasi kumabwera ku Malawi mwinaso ankapanga consider ma cost ndi zina zotero. Mwana mu chaka cha 2024 pana kumafika chaku 2025 chakumayambiroko ndi pameneno kunkabwera chigamulo chimenecho. Nawo chimene mafuna ngoyankhulapo ndi chonena kuti kwa amene tili ku South Africa m'bale wathu akhaziona kuti wagwidwa wapita kuina kulindera chimene chimangofunikira nchonena kuti tipange follow up bwinobwino m'bale ameneyo ndikuti ngati kuli kotheka titenge ndayete kope ya passport yake tipite ku Malawi Consulate General ndikuti ku Johannesburg kumeneko kumene tikakumane ndikuti ndakuluakulu aku Malawi Embassy amene angatithandize china chilichonse bwinobwino kuti akhale ma clearance a munthu ameneyoyo kuti process yake iyende mwansanga asakhalise nthawi itali kumeneko. Komanso kwa amene tagwidwa ndikuti ngatili kumeneko tikhale ndi ma contacts a anthu amene ali kunja ndi chongoti atithandizire kuti zinthu zimenezo ziyende mwansanga, dongosolo limene liyende mwansanga. Mmadziwa kale kuti kundende ndikowawa kwambiri. Paja malamulo kumene ku South Africa amanena kuti munthu akamugwira kumpitisa kulindera akuyenera zoti kukhalako masiku 30 ndikuti no amene wagwidwa kulowa kumeneko ukuyenera zoti uzipanga noti madate imene akuyendera kuyambira tsiku limene akutenga chani ndi zina zotero. Ndeno masiku 30 amenewo ndonena kuti utokhala popanda ndoti court warrant yoti usungidwe kumeneko. Komano ngati angapitirize kukusunga kumenekoko ndikuti masiku akuyenera kusapirira masiku 120 pa masiku 120 wo ndikuti no pamakhala 30 days ya normal imene imazabwera tafotokoza kale kuti ya normal imene yopanda court warrant. Pameneno masiku 90 ena amene amabwera pamwamba ndoti mtoto sakaphatikiza kwa 120 amakazakhala zonena kuti 90 amenewo ndikuti no atenga chilolezo kuchoka ku bwalo la milandu kuti atha kusunga munthu masiku amenewo. Ngati munthu angapezeke zonena kuti akusunga masiku opitirira amenewo ndikuti kuli mabungwe amene amathandizira makamaka nkhani za malamulo izi makamaka bungwe lija limene limadziwika kuti Scarblin Center kapenanso kuli bungwe lina limene limadziwika kuti Legal Resource Center amatha kuthandizira zonena kuti munthu akuthandize akupange clear bwinobwino
So zinthu zimene zimafuna pakhale coordination between munthu amene ali kundendeyo komanso achibale ake amene ali kunja athandizire ndithu kuti zinthu zimene zitheke m'bale wathu apangidwe cleared. Paja m'masiku amenewa ndakuti aboma la Malawi amakhala zona atapanga verify ma traveling documents ako kaya ndi zina zotero amaopa ndithu kuti asatenge nzika za maiko ena chifukwa amafuna zoti pakhale umboni ogwirika bwinobwino kuti munthu ameneyo ndi nzika ya dziko la Malawi. Akatero yonchono pamene kumazakhala dongosolo lopezeka zoti munthu amene akutumizidwa kumabwera ku Malawi. Of course kwa amene timakhala ku dziko la South Africa ambiri titha kuchita umboni kuti kumeneko nzika zimene zilibe mapepala abwinobwino olonso nthawi zina amene ali ndi mapepala oyeneza abwinobwino zimapeza kuti akumana ndi triple threats kumeneko kuli kagulu kenakake kamene kamadziwika zoti vigilant group kajako kochoka ndi dzina loti Dudula kameneko kamakhala zona kuti kakupanga ba anthu mwa njira zambiri ena kuti mwina alandire thandizo la chipatala amapeza kuti akuvutika kumeneko mwinanso skulu kumene anakuti apite skulu anzika za maiko ena makamaka ku Malawi amapeza kuti akumananso ndi mavuto kumeneko pali madera ngati Hillbrow komanso Alexandria madera amenewo kumakhala kubwera nkhani zambiri zoona kuti anthu akuvutika kuti akhale ndi access ya social service ndi zina zotero amakhala ku demand kuti munthu atulutse national ID ya dziko la South Africa. So in general moyo ndiwovuta kwambiri kuphatikiza pameneponso ndi kuti munthu kuti apange operate business amapeza zoti kandi informal shop kumakolala kumeneko amapeza zoti akuvutika kwambiri amapanga demand ndekuti no munthu amene akhale ndi business registration certificate zomweno ndi zovuta kwambiri kuti munthu ongoyita kumeneko chisawo kuti akafikire ndi kuli mavuto ochuluka amene makamaka nzika za dziko la Malawi timakhala tikukumana nawo kumeneko ku South Africa. Kuchoka pamenepo ndikuti kuli apolisi komanso a home affairs ndi timadziwa metro police zimene imachita amazakhala zoona kuti munthu mwina ali ndi ma valid papers bwinobwino koma upeza kuti akumuvutisabe chifukwa choti anthu ake ambiri ndi achinyengo kwambiri ndi corruption amene alibewonso ndikuti ni mavuto okhaokha kumakhala kuvutika kwambiri ndi amenewa kumapeto wake ngati siziyenda bwinobwino umapeza kuti munthu akugwira ndikukakuponya kulindera monga amene zakhalira ndi makosana amene taona akufika m'mabasi amenewa. Of course kwa anthu mwina amene ali ndi mapepala bwinobwino komano kuti china chonse chitheke bwinobwino ku department ijayo imene imadziwa zoti home affairs department ndikuti kumakhala zovuta kwambiri kuti upeze ndikuti asayiramo bwinobwino kuti akupangire clear kuli backlog yosati yamasewera ndi anthu kuti akhale ndi mapepala bwinobwino makamaka akhala zoti anapanga expire ndikuti nawo apange renew kumeneko ndikuti ni mavuto osati amasewera. So technically munthu amatha kupeza kuti ndololedwa kukhala ku dziko limene la South Africa komano physically alibe ma documents otatha kuonesa ndikuti kwa polisi kachani azimapeza kuti munthu ameneyonso akuvutika. Of course tikaona constitution ya dziko la South Africa amazanena zonena kuti anthu amene apita kumeneko amene akukhala ndi access ya social service komano zimene zimachitika zoti munthu akapita kuchipatala ndi zimene amapeza kumuzozera atulutse national ID ya dziko limene la South Africa kuphatikiza pamenepo ndikuti kamwana wa skulu nkhani zake zimavuta amanazana zoti ayi akuononga ma resources a dziko limene la South Africa wakalimbirira ndikuti ndi pajama zoti akuimbira ndikuti a home affairs kandikuti na polisi kuopseza zina ndi zina ndi zimakhabe zovuta kuti munthu apeze mwayi wa social service. Komano kunoko ku South Africa timatha kuona nzika za maiko ena ngati za Zimbabwe komanso Basotho anthu amene amapeza kuti akuyenda bwinobwino osavutitsidwa ndikuti kana polisi kana home affairs enchani pali ka special agreement kenake kamene maiko awo anachita ndi dziko limene la South Africa ndikuti anthu amene amapatsidwa nthawi inake kwa zaka zina zake amakhala bwinobwino ku dziko limene la South Africa popanda kuvutitsidwa china chilichonse. Pamakhala zoona kuti pali ndithu special dispensation permit imeneno imakhalapo yonena kuti maiko amenewa agwirizana ndi boma la Malawi litapanga agreement imeneyo imene amatchula kuti bilateral agreements zitha kuthandizira kuti nzika za dziko la Malawi zikapita ku dziko limene la South Africa zikathe kukhala ndithu kwa nthawi imeneyo period imene angapatsidweyo mwina angothamangako ziwiri zitatu osavutitsidwa ndi amenewa a home affairs komanso polisi. So ndi pempho ndithu aboma kuti mutapanga ndithu bilateral agreement permits imeneyi itha kuthandizira kupanga free nzika za dziko la Malawi kumeneko. Komanso at the same time zitha kupanganso reduce ma cost amene aboma amatha kugwiritsa ntchito pomanyamula anthu amenewa ku dziko limene la South Africa kumabweretsa ku Malawi polipira ndikuti mabasi amenewa komano mwachidule ndichonena kuti nkhani tikamapita kumene ku dziko la South Africa ambiri tikuona zoti tizipanga ma formal process bwinobwino china chonse tizonesa kuti tachipanga zikatero zitithandiziranso kuti tisamavutike
tikapita ku dziko limene la South Africa chifukwa ndithu mapemiti alipo ndithu bwinobwino tengosala ndondomeko tili kumalawi kochako ndekutino akatipasa ma legal documents tikakhala kumeneko kugwira ntchito bwinobwino osavutikanso ngati tili kunoko ku South Africa ngati ngathenso kusala ndondomeko bwinobwino komabe zimakhala zovuta titakhala zoti tapanga mwayi umenewo ndikupanga ma process bwinobwino opeza ndikuti legitimate asylum ndi zina zotero zitha kutithandiziranso kuti tisamakhale tikukhala mothawathawa. Hayi imene monkhani zake nimene zikuyendera sizoti muli maganizo pa nkhani imene pamene tinazoti kumwanza boda ndekuti dzulo kunafikanso mabasi ochuluka amene ananyamula nzika za dziko la Malawi zimene zabwera pa deportation. Ngati maganizo amene alipo mutifotokoze comment section kwa molemekezanso maganizo anzathu. Sekuti panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 kuti nkhani zambiri zikamachitika ndi zitawutipeza mosavuta.